Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu berada di dalam taman-taman, yakni syurga, dan mata air. Udkhuluha bisalamin aminin. Dikatakan kepada mereka, masuklah kamu ke dalamnya, yakni syurga, dengan keselamatan, kesejahteraan, keamanan, dan kedamaian. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Dan kami, kata Allah, telah mencabut keluar, menarik keluar, yakni menghilangkan, akan segala apa yang ada di dalam hati-hati mereka, berupa ghillun, keruh. Sifat-sifat yang mazmumah, Allah telah tarik keluar daripada hati-hati ahli surga. Karena mereka sudah tidak punya sifat madmumah dalam hati mereka. Ikhwanan. Semua ahli surga ini bersaudara. Rasa persaudaraannya sangat-sangat kuat. Hubungan persahabatannya satu dengan yang lain sangat-sangat akrab. Ala sururim mutaqabilin. Mereka duduk di bangku-bangku yang panjang dalam keadaan saling berhadap-hadapan. Sebagai isyarat kerukunan ahli surga ini luar biasa. Digambarkan sentiasa berhadap-hadapan. Tidak ada yang saling membelakangi, bermakna tidak ada yang bermusuhan, kerana hati mereka dah bersih daripada sifat-sifat yang keji. Semuanya bersaudara dalam keadaan selamat, tentram, aman, damai, bahagia. Jamaah sekalian, jika kita setuju dengan pendapat
yang menyatakan al-jaza'u bimithlil amal, balasan di akhirat ini sesuai dengan perbuatan seseorang di dunia, sama ada balasan berupa pahala atau balasan berupa siksa. Contoh, jika seseorang di dunia suka membebaskan orang lain daripada kesusahan dunia, maka balasannya Allah akan bebaskan dia daripada kesusahannya di akhirat. Subhanallah. Sesiapa yang menutup aib saudara muslimnya di dunia, balasannya Allah akan tutup aib dan celanya di akhirat. Balasan sama dengan perbuatan. Di dalam ayat yang dibacakan tadi, yakni surah yang ke-15, surah Al-Hijr, mula daripada ayat 45, 46 dan 47, Allah memberitahu kita balasan yang Allah sediakan bagi ahli surga. Apa dia? Salam. Masuk surga dalam keadaan salam. Aminin. Mutaqabilin. Saling berhadapan. Ikhwanan. Itu adalah balasan sekaligus sifat yang akan dimiliki oleh penghuni surga. Dan semua itu terwujud kerana Allah telah keluarkan dari hati mereka, Allah telah bersihkan hati mereka daripada sifat ghillun. Ghillun itu maksudnya keruh. Keruhnya hati itu ghillun. Dendam, khianat, dengki, curang, dan segala-galanya lah. Itu sudah tidak lagi dimiliki oleh ahli surga. Ini bermaknanya, jika setiap kita, dan pasti itu, menginginkan surga, menjadi ahli surga, salah satu cara, salah satu amalan yang mesti, tidak boleh tidak, mesti kita lakukan sebelum kita jumpa Allah, pastikan hati kita bersih daripada sifat-sifat yang mazmumah. Dengan kata lain, jauhi oleh kita masawiul akhlak. Akhlak-akhlak yang keji. Akhlak-akhlak yang tidak terpuji. Ini bermakna bagaimana mungkin orang yang semasa hidupnya hatinya penuh dengan sifat-sifat yang mazmumah, dengki, bohong, dendam, tamak haloba, khianat. Bagaimana mungkin orang yang hatinya penuh dengan sifat-sifat yang keji, masalah akhlak ini, hingga meninggal belum sempat atau gagal membersihkannya, tiba-tiba di akhirat masuk surga. Mana mungkin? Seakan-akan Allah beritahu, jika kamu ingin aku masukkan dalam surgamu,
pastikan hatimu kena bersih dahulu dari sifat yang mazmumah. Karena semua ahli surga itu Allah kata, aku dah keluarkan dari hati mereka ghillun. Sehingga di surga ini tidak ada orang dengki, tak ada orang dendam, tak ada orang khianat, tak ada orang tipu, tak ada orang saling mencantas. Ringkas kata, sifat ahli surga ini semuanya sifat-sifat yang mazmumah. Sifat-sifat yang mahmudah, Mereka bebas dari sifat-sifat yang mazmumah. Sehingga hidup mereka ikhwanan. Inilah betapa pentingnya hidup sebagai orang Muslim berusaha membuang sifat-sifat yang keji, perangai-perangai yang buruk, kemudian berakhlak berhias dengan akhlak yang mulia, bebas daripada akhlak yang keji. Dalam istilah yang diberikan oleh setengah ulama, wajib seorang Muslim untuk bertakhalli, takhliyah, mengosongkan, membersihkan hatinya daripada sifat-sifat yang keji, kemudian bertahliyah, menghiasinya dengan sifat-sifat yang terpuji. Takhliyah, kemudian tahliyah. Patut pun. Dalam kitab yang sedang kita pelajari ini, kitab hadis, himpunan hadis, koleksi hadis ya, bukan buku hadis. Kalau kita hadis, ya hadis diriwayatkan oleh seorang perawi saja, Bukhari saja. Muslim saja. Tirmidzi itu kitab hadis. Bulughul Maram, ya himpunan hadis. Karena menghubungkan pelbagai rawi. Bahkan status hadisnya pun bermacam-macam. Ada yang mutawatir, ada yang sahih, ada yang hasan. Bahkan ada yang dhaif. Bulughul Maram ini. Dan diberi saran dalam Subulus Salam. Bagian terakhir, bab terakhir. Kitabul Jami'. Itu banyak bicara tentang akhlak. Seakan-akan si pengarangnya, si menyusunnya tidak memberikan isyarat kepada kita. Setelah kamu mempelajari tentang hukum hakam, agar cara ibadah kamu betul. Setelah kamu mempelajari tentang akidah tauhid, agar landasan ibadah kamu kuat. Semata-mata karena dia. Ingat, kemuncaknya. Kemuncak daripada amalan kamu yang betul berdasarkan landasan yang kokoh, yakni tauhid. Ihsan. Melahirkan budi pekerti yang mulia. Membersihkan diri daripada masawiul akhlak. Jadi, perkara yang amat-amat penting. Jamaah sekalian, ini untuk mengingatkan semula. Dan sering saya memang mengingatkan diri saya sendiri mengulangi perkara ini, karena kita melihat sifat-sifat yang tercela ini amat-amat bahaya. Jangan lupa, bagaimana seorang yang sangat dikagumi oleh orang lain kerana rajin puasa di siang hari, kerana rajin qiyam di malam hari, puasanya menepati syarak, qiyamnya menepati syariat, rajin, dikagumi oleh orang lain, malangnya punya perangai yang buruk, akhlak yang keji.
Nabi memberi komentar, la khaira fiha, hiya finnar. Orang yang kamu kagumi ibadahnya itu, karena siangnya berpuasa, malamnya qiyam, la khaira fiha. Tidak ada kebaikan sikit pun pada diri orang itu. Tak ada perkara apapun yang patut, yang mesti kamu kagumi. Ia finnar, dia akan di neraka. Pelik tak pelik? Orang yang ibadahnya kuat, siangnya puasa, malamnya qiyam, cara puasa dan qiyamnya menepati syariat, boleh berada di neraka. Kalau rajin puasa, rajin qiyam, dan puasa setelah qiyamnya itu tidak menepi syarat masuk neraka, senang kita faham. Ini tidak. Puasanya okey, qiyamnya bagus. Kenapa masuk neraka? Jawapan Nabi jelas. Akhlaknya buruk. Yang keluar daripada mulutnya menyakiti orang, tindakannya menyusahkan orang. Apa sajalah yang keluar di tangannya, kakinya, ucapannya, pemikirannya. Sentiasa menyusahkan orang lain. Mudah-mudahan kita mengambil berat perkara-perkara seperti ini. Jemaah sekalian, mari kita sambung penjelasan kita, kajian kita tentang wasabul akhlak, dan terakhir yang kita pelajari, yang nampaknya belum selesai ya, hanya baru sebagian yang kita telah pelajari sama, yakni hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Kalau dalam buku itu hadis nomor 1524. Ya. Nomor hadis 1524. Kalau bukunya samalah. Walaupun nomor taklah penting sangat. Jadi daripada Abi Hurairah, hadis yang menyenaraikan larangan-larangan Rasulullah. Hadis yang menyenaraikan contoh sifat-sifat yang keji. Akhlak yang tidak terpuji. Yang sudah menjadi sewajibnya orang mukmin meninggalkannya, menjauhinya, sebelum ia jumpa Allah. Jika ia benar-benar mengharapkan masuk surga. Benar-benar mengharapkan masuk surga. Saya ulangi, karena dulu pernah kita sampaikan beberapa saja. Ya. Kalau jamaah perhatikan, di dalam hadis Abi Hurairah itu, Nabi menyenaraikan beberapa larangan. Saya bacakan lagi sekali hadisnya. Qala Rasulullah SAW, la tahasadu, wa la tanajashu, wa la tabaghadu, wa la tadabaru, wa la yabi' ba'dukum ala ba'd, wa la bai'i ba'din, wa kunu ibadallahi ikhwana. Al-muslimu akhul muslim, la yadlimuhu, wa la yakhluhu, wa la yahkiruhu, at-taqwa hahuna, wa yusiru ila sari thalatha mirar. Bihasbi mri'in minasyari ayakhira akhahul muslim. Kul muslim alal muslim haram, damuhu, wa maluhu, wa irduhu. Saya ingin tambahkan penjelasan. Cara ringkas ini. Hadis ini menaikkan beberapa larangan. Atau dengan perkataan, hadis ini menaikkan contoh sifat-sifat yang keji yang tidak boleh ada pada diri seorang muslim. Dan hukumnya haram. Sifat-sifat yang Nabi sebut ni hukumnya haram. Bukan makruh, haram. Nomor satu, di situ la tahasadu. Dengki-mendengki. Tengok. Yang kedua, la tanajashu. Tanajasu, yakni la yazid ba'dukum fi samani sya'atin la
Yuridi syura'aha. Allahu Akbar. Ada yang menerjemahkan di situ, tanajasu ini yakni orang yang ingin menyakiti orang lain. Ini satu di antaranya ya. Tanajasu kalau pakai shin, maknanya pakai shin besar. Dalam jual beli, kita menawarkan atau kita beri tawaran harga yang tinggi. Kita nak beli barang. Beli barang, nak beli barang. Dan kita juga nak beli barang yang sama, nak beli Karena kita tak mau itu mendapatkan apa yang dia mau. Kita tawarkan harga yang tinggi kepada si penjualnya. Kalau katalah menawar 10, wah 10 tu sebenarnya dah boleh lah. Kata penjual 10 tu okey lah. Dan kita pula dah tak apa. Saya nak beli barang ini RM12. Katalah. Kita menawarkan harga yang tinggi 12. Tentulah si penjual akan jual barang kepada kita. Bukan kepada Wah niat kita itu bukan nak beli. Saja kita nak menghalang agar ini tak dapat apa yang dia mahukan. Sakit tak sakit hati Sakit je sekalian. Pasti sakit. Siapalah. Aku nak sangat benda itu. Aku perlukan sangat. Dan orang itu dah mau nak jual pada aku dengan harga RM10. Dia pun dah untung katanya. Yang dia tiba-tiba menawarkan 12 tu pasal apa? Akhirnya dia tak jadi jual barang kepada saya. Wah, dia tak pun belinya. Saja je nak. Ini kalau pakai shin. Tanajasu. Dan mama itu. Ada yang tanajasu itu saling mengintip, mengintai. Coba hendak mencari kesalahan orang lain. Boleh jadi. Jadi maknanya ada dua, ada maknanya seperti itu. Dosa juga. Itu sifat yang keji. Yang sangat-sangat tidak terpuji. Cela oleh agama kita. Berikutnya di situ ialah wala tabaghadu. Tak boleh juga. Tabaghud ayla ta'atau asbab tabaghud. Saling benci-membenci atau melakukan perbuatan yang menyebabkan orang lain marah. Menyulut kemarahan orang lain. Saja nak buat orang lain bengkak. Sakit hati. Dosa. Apa sajalah tindakan. Wala tadabaru. Tengok yang keempat. Tadabur. Saling membelakangi. Ya gaduh lah tu. Maknanya putuskan silaturahim. Nah, ini dia. Wala yabi' ba'dukum ala bai' ba'din. Ini. Wala yabi'. Kalau tadi wala tajasasu itu bagi pihak yang nak membeli saja hendak menyakiti pembeli lain agar pembeli lain tak dapat apa yang diperlukan. Yang ini pula yakni bagi pihak yang nak menjual. Saya nak jual barang. Ada yang nak membelinya. Saya nak jual, kawan tu pun, oh berapa ni cik? Saya kata, ini 10. Ini RM10. Oh, lah. Kawan itu pun dah nak dah. Atau mungkin masih boleh tak kurang sikit, tak boleh. Tak boleh lah cik, pasal ni dah. Untung sikit aja. 10. Dia nak beli barang saya RM10. Saya pun dah reda nak jual RM10. Tiba-tiba ada kawan masuk. Saya dah belilah barang tu. RM12. Bagi saya. Kalau saya jual bagi kepada yang membeli, yang nak beri harga tinggi, sedangkan tadi sudah ada yang nak beli dengan harga yang kita setujui, ini yang dimasukkan. Jangan jual barang yang masih dalam akad dengan orang lain kepada orang lain karena harga mau untung yang lebih. Ima kita nak membeli dengan harga yang tinggi, beritahu yang tinggi, karena niatnya menyakiti pembeli lain, atau kita nak jual barang kepada orang yang menawarkan harga yang tinggi, sedangkan kita sudah masih terikat dengan orang yang pertama, haram.
Minta maaf ya Mas sekalian, inilah yang sering berlaku ya. Saya mengikuti pendapat ya Mas sekalian. Macam lelong itulah. Ini pendapat yang saya ikuti ya, bukan pendapat saya. Wallahu a'lam mungkin Jamal punya pendapat yang lain, tapi ini pendapat yang saya pegangi hari ini boleh berbeda dahulu. Sistem lelong lah, lelong. Auction biasanya kalau dalam orang mungkin nak kutip dana, nak cari dana, nak buat apa, buatlah majlis apa, makan malam ke, buat high tea ke, buat dinner ke, jual meja ke, apa-apalah. Di situ ada auction, ada tawar, ada barang. Apalah, basikal ke, basikal tua ke, basikal atau kapet daripada Turki ke, masjid mana, ialah barang-barang nak dilelong. Biasanya lelong tu jam sekian kan diletakkan, okey tau. Apa ini kapet Turki. Kapet ini sudah berumur 200 tahun. Lalu tekan harga permulaan, yang ni silakan RM5,000. RM5,000. Kita yang nak menjual, kita kata RM5,000. Ada kawan angkatan, ya saya nak beli RM5,000. Mana kita akad dengan orang itu. RM5,000. Saya kata kita RM5,000. Kawan itu pun, ya saya nak RM5,000. Kan kita sedang akad dengan A ini. Kita nak jual RM5,000. Kawan itu pun dah sedia RM5,000. Ya bagilah. Tapi rupanya kita tidak. Tiba-tiba ada orang lain. B. RM5,500. Akhirnya tengok dengan yang pertama. Kita sedang berakad yang pertama itu nak katakan putus pun belum, tidak kerana kita belum. Tiba-tiba kita putuskan. Karena ada tawaran lebih tinggi. Kita putuskan juga dengan akad orang. Orang tu masih dalam masa khiyar. Khiyar tu masa pilihan. Kita berikan pada ada offer berapa? RM6,000. RM6,000, RM7,000, apalah. Ini kata dalam hadis ini, la yabi' ba'dukum ala ba'din. Kata Shalih Ibn Utsaimin. Itulah yang dimasukkan dan itu dosa. Kalau kita sudah akad dengan A, pastikan sama ada akad itu jadi atau tidak jadi. Kalau jadi awak tak mau, saya tak mau, sudah. Kalau kita putus akadnya, kan itu saya jual orang lain. Tak apa. Akad dengan orang lain. Dengan orang lain pula macam mana? Masih dalam khiyar atau masih dah putus? Oh, dah putus. Tak jadi. Boleh pada orang. Ini masih dalam masa khiyar. Zamanul khiyar namanya. Jadi kita masih ada hubungan dengan pembeli. Tiba-tiba kita jual pada yang lain. Auction seperti itu sebetulnya ya Mas kan. Apa yang saya pelajari, apa yang saya pegang, itu tidak dibenarkan. Yang selamat, kalau kita nak buat tawaran tu, letak dahulu harga yang paling tinggi. Ini ada kapet Turki, umurnya sudah 212 tahun. Karena kita nak cari dana, kapet ini saya akan jual RM50,000. Ada tak RM50,000? Karena mahal kan. Tentulah tak ada orang nak. Tak ada nak RM50,000? Oh, tak ada. Tak apalah. Kalau RM50,000 tak ada, saya jual lah. Saya turunkan RM40,000. Ada tak RM40,000? Semua yang datang RM40,000 mahal lah. Bukan kapet 20 kaki persegi. Ini kapet sajadah aja. Sia-sia buat apa lah buat. Tak ada orang nak. RM40,000. Kita turunkan lagi. RM30. Kita turunkan lagi. RM10. Akhirnya berapa? Okeylah sekarang. RM7,500. Ada tak? Ada tak? Oh, saya nak. Sudah. Kita bagi. Itu boleh. Jadi yang tinggi, yang rendah-rendah. Jangan yang rendah. RM5,000. Kan ada orang tawar RM6,000. RM6,000. Dia nak RM6,000. Ada tak yang lebih tinggi itu? RM7,000.
Ini yang dimaksudkan. Salah satu yang dimaksudkan hadis la yabi ba'dukum ala ba'din. Tidak dibenarkan. Itu menyakiti. Tapi seakan-akan biasa. Okeylah kalau yang buat auction itu katalah non-muslim, saya tidak heran. Tapi coba kalau yang buat praktik auction seperti itu, pertubuhan Islam dan usaha mencari dana. Sedih sekali. Terus terang, secara pribadi ya, saya tidak memuaskan pendapat, mungkin jangan punya pendapat yang lain. Ini yang saya pelajari, dan ini yang saya baca. Dah buku seperti itu. Yakni, ayat apa limnas toro, contohnya ya, pahamnya. Ayat apa ilah sasin ba'asin atami'ah. Kita jumpa pada orang yang jual barang, katalah berapa cik jual ini? Oh. Ini 100. Cik jual 100. Siapa yang nak beli? Tu. Oh, dia nak beli 100. Tak apa cik. Jual sama saya. Saya beli 120. Nah, ini makna yang pertama tadi. Tak boleh. Tak boleh. Pasti bersakit hati kawan yang nak beli itu. Atau sebaliknya. Ini jual apa? Dia nak jual, ni nak beli 10,000 lah. Dia nak 10,000. Anjir untung ke ada tak? Ya sebenarnya ada untung lah. Tak perlu. Tapi tak apalah. Kalau awak mahu tambah sikit, 10,500, saya bagi awak. Allahu Akbar. Sedangkan akad kita dengan yang A tadi belum putus. Kan auction seperti itu ya sekali ya. Ini dilarang. Ini dilarang dalam agama. Ini dia. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Jadilah orang mukmin. Kemudian Allah berkata la yadlimu. Muslim itu sudah orang muslim. Tidak boleh aniaya menganiaya, tidak boleh memperdaya, boleh membohongi, tidak boleh menghina. Takwa itu di sini takwa. Artinya bila seseorang telah berjaya menghilangkan sifat-sifat larangan-larangan Nabi yang disebutkan tadi, itulah takwa. Takwa itu letaknya dalam hati. Kerana semua tadi itu masuk kerja-kerja hati. Jangan saling marah, itu kan kerja hati. Itu kan ditujukan pada hati. Jangan saling menipu, jangan saling menghina, jangan curang, jangan berusaha membuat orang lain melakukan perbuatan yang orang lain jadi bengkak. Kejayaan seorang menjauhi perbuatan seperti itu adalah takwa. Bahkan, ya gimana ya? Ada sesuatu yang pada zaman Nabi dilarang, tapi pada hari ini dah macam satu kemestian. Jadi susah ya Mas. Nak kembali kepada sunnah Nabi dalam hal muamalah. Ingat ya. Saya pernah bagi tahu begini. Dan ini yang saya terima dahulu daripada guru saya. Orang yang salah dalam melakukan ibadah, ritual, itu dosa. Orang tak solat, dosa lah. Atau orang solat tapi solatnya tidak sesuai dengan kata Allah, dosa. Itu dosa. Dosa dia dengan Allah. Halu minallah. Dia kena mohon ampun pada Allah. Tapi bila kita curang dalam berniaga, dalam transaksi niaga kita saling menyakiti, saling membuat orang bengkak, dosanya jamaah sekalian, Allah berat. Kerana dosanya sesama manusia. Allah tidak akan ampunkan beberapa ampunan selagi masalah kita dengan orang lain selesai. Bahasa mudah, dosa sosial itu lebih berat daripada dosa ritual. Memohon ampun bagi kesalahan atau dosa-dosa yang sifatnya sosial, hablum minan nas, itu relatif lebih susah daripada memohon ampun bagi dosa-dosa yang ada kaitan ibadah ritual. Sama-sama dosa. Apatah lagi dalam agama kita, jika ibadah
ritual kita ada cacat celah, atau tak mampu kita melaksanakan perintah ritual, Allah suruh menggantinya dengan ibadah sosial. Dosa-dosa ritual boleh ditampung dengan kelebihan amal ritual. Ada contoh. Allah kita wajib berpuasa. Allah wajibkan kita berpuasa. Kita tak mampu berpuasa. Faktor usia, faktor sakit, faktor apa saja lah. Apa Allah suruh ganti dengan qiyamul lail? Tak. Puasa itu ritual. Bila tak mampu, kita gagal. Bukan disuruh ganti dengan melakukan qiyamul lail yang juga ibadah ritual. Bukan suruh ganti dengan pergi umrah. Tak. Apa Allah kata? Tak apalah kalau kamu tak mampu nak puasa. Ini ibadah ritual antara aku dengan kamu, kata Allah. Tak apalah. Kamu dosa lah. Kamu salah. Dan untuk menebus kesalahan kamu, kamu gantilah dengan ibadah sosial. Tuh. Tolong tuh orang-orang miskin. Di sana ada hambaku yang miskin. Bagi dia makanan. Namanya fidyah kan? Fidyah. Tengok. Dan dosa kesalahan orang yang gagal berpuasa tadi, hapus dah. Kan sudah bagi santunan, pertolongan, makanan dalam ini, fidyah pada orang miskin. Tapi kalau kita melakukan dosa yang sifatnya sosial, hablum minan nas, kita menipu orang, kita curang orang, kita menyakiti orang, kita dan lain sebagainya lah. Apa dosa itu dapat diampunkan oleh Allah dengan tiap malam qiyamul lail? Tidak. Dengan kita ulang alik pergi umrah? Juga tidak. Dosa enggan membayar hutang. Lalu hutang tak kamu membayar pula. Lalu ya Allah ya Tuhanku, khatam Al-Quran. Baca Al-Quran hingga khatam sehari semalam. Malamnya baca Al-Quran sambil qiyamul lail, seling qiyamul lail, siangnya berpuasa. Kenapa? Mohon ampun karena enggan bayar hutang. Apa diampun? Tidak. Itu beratnya dosa. Hablum minan nas. Pada zaman Nabi zaman sekalian, Nabi amat mengambil berat perkara ini. Bukan Nabi tak mengambil berat tentang kesilapan orang dalam ritual. Dia ambil berat. Contoh orang solat. Solatnya tidak menepati apa yang diajarkan. Nabi suruh ulangi. Kum fasali. Saudara, berdiri lagi sekali. Solat lagi sekali. Fa'inna kalam tu sali. Awak belum solat lah. Solat lagi sahabat itu. Lepas salam, jumpa Nabi. Bagi salam, Nabi jawab. Nabi kata, lagi sekali. Awak belum solat. Nabi hanya suruh mengulangi dengan bersahaja. Nabi menegur. Rupanya sahabat ini tak tahu di mana silapnya. Karena selama ini macam itulah solatnya. Lalu Nabi betulkan. Oh, kamu belum tahu ya kesilapan kamu. Idza qumta lis-shalah, lain kali bila kamu nak solat, sudahlah fakabir, berdiri, baca Allahu Akbar, baca Fatihah, rukuk hingga tumakninah, tidak hingga tumakninah, sujud hingga tumakninah. Nabi sebut tumakninah, tumakninah. Rukun-rukun yang ada pada tumakninah Nabi sebutkan. Baru sahabat itu tahu, oh rupa-rupanya kesilapan aku dalam solat salam ini, yakni tak ada tumakninah. Ya, memang salah, tapi Nabi tegur. Hebatnya pula, Nabi menegurnya dengan bersahaja. Tengok, fahami hadis tadi betul. Bersahaja maksud saya, tak adalah bentak-bentak, tak adalah Nabi menunjukkan kemarahannya. Bahkan benda itu salah. Tapi coba lihat, bila ketika Nabi menegur kesilapan sahabatnya, kesilapan mana berkaitan dengan hablum minan nas. Nabi meninggikan suara. Iya. Dan amarahnya keras sungguh. Nabi suatu hari masuk dalam pasar. Seperti biasa, Nabi kan keluar masuk pasar biasa. Quran pun mengakuinya. Untuk mencari rezeki yang halal. Tergerak hati Nabi memasukkan tangan bagi Nabi yang mulia ke dalam timbunan barang yang dijual. Yang mungkin gandum, mungkin masukkan. Celuk gitu. Nabi angkat tangannya, jarinya ini basah. Basah dengan air yang ada dalam timbunan gandum tadi. Nabi tanya,
Madal bala. Ini apa nih? Basahnya apa? Si penjual itu tentulah. Ya, kita husnudon saja. Sahabat yang berjalan tidak ada niat nak menipu. Dia bakal, ya Rasulullah, oh semalam kena hujan. Kena air, hujan, jadi basahlah. Lainnya bagaimana? Kalau ia pun, ia basah, kenapa kamu tak letak di luar, di atas? Kenapa letak di dalam, di bawah, yang luarnya pula kering? Sebab nanti kalau orang beli, pada zaman ini membeli barang ini ditimbang. Barang yang basah ditimbang pasti berat. Bebannya yang kering. Kalau orang beli kata 1 kilogram, yang dibeli pula basah, nanti kuantitinya mesti tak cukup 1000 gram. Beli 1 kilogram. Karena yang ditimbang basah, walaupun masih timbang itu 1 kilogram, nanti bila dah kering mungkin jadi 900, 90 gram mungkin. Kurang 100 gram. Kan menipu kan. Pastilah kuantitas tak sama kan. Barang basah dengan yang kering timbang. Apa kabar Nabi? Keras sungguh. Ya sekalian. Man ghasya falaysa minna. Siapa saja daripada kamu. Nabi tak peduli. Orang ini kuat solat ke, orang ini rajin puasa ke, orang ini zikir kuat ke, orang ini hatam Quran ke, man ghasya falaysa minna. Siapa yang cuba menipu orang lain, curang dalam perniagaan, bukan golongan aku. Seakan Nabi enggan mengakuinya sebagai umatnya. Keras. Nabi tak kata, man ghasya falaysa minna. Siapa yang curang, yang menipu, merugikan orang lain, dia bukan umat aku. Kecuali ia rajin solat. Tak. Nabi tak bagi pengecualian. Begitulah maksud saya. Kalau kita mengkaji hadis-hadis seperti yang berkaitan dengan ritual, hadis berkaitan dengan amal sosial, cara Nabi memberi peringatan atau teguran, kalau itu bisa teguran lah, nadanya berbeza. Bila uslub bahasanya berbeza. Bila Nabi ingin membetulkan kesalahan sahabat dari segi hablum minas, uslub bahasanya keras, tegas. Man ghasya falaysa minna. Wih, keras sungguh ya mas. Wah, sahabat tadi tentunya tak adalah niat nak menipu pembeli. Nabi hanya kata, ya tolong jujurlah. Yang basah, ini basah, ini kering. Dan tu sehingga bila orang nak beli tu tahu, oh saya beli barang yang basah. Oh saya beli barang yang kering. Ini kamu letak di bawah ni pasal apa? Walaupun Nabi tak tuduh. Tak kata pun, tak tuduh orang itu nak menipu, nak curang. Tapi tengok, Nabi terus mengeluarkan amaran dan amaran itu berlaku kepada seluruh umatnya hingga kiamat. Man ghasya falaysa minna. Sangat keras. Ini kenapa? Karena rupa-rupanya perbuatan ya maksudkan kita yang merugikan orang lain, membuat orang lain susah itu kesalahan. Kesalahan. Dan kesalahan itu berat. Tadi saya katakan, pada zaman Nabi, ada satu amalan yang pada zaman Nabi dianggap besar, serius oleh Nabi. Tapi hari ini semacam jadi biasa. Contoh ini saya tidak tahu ya, ini tentulah pakar-pakar ekonomi Islam boleh menguraikannya dengan indah lah. Karena ini bukan kerja mudah ya, ini kaitan dengan ijtihad yang luar biasa ini. Contoh dalam hadis Bukhari, Nabi bersabda, la talqaw rukban. Kamu jangan menghalang ya orang kampung yang hendak membawa barang dagangannya, jualannya, mungkin digendong, mungkin dipikul, mungkin diletakkan di belakang punggung keldai. Orang kampung, petani ilaman, nak jual barang ke pasar, kan, ke pekan. Kan barangnya boleh jadi digendong, dipikul, diletak di atas kudanya ke untanya atau keldainya. Apa Nabi kata? Baik kamu sekalian, kamu jangan halang ya bila ada orang kampung nak jual barang di situ. Jangan kamu halang. Wala yabi' ba'dukum ala bai' ba'din. Jangan seseorang kamu menjual sebagian yang lain. Janganlah sebagian kamu menjual atas barang dagangan orang lain. Tadi saya katakan. Wala tanajasu. Tadi sudah saya katakan. Wala yabi' hadir.
Dan janganlah orang kota menjualkan barang milik orang kampung. Apa maksudnya? Contoh, orang kampung nak jual barang, hasil usahanya, nak pergi ke pasar, dia boleh pergi sana. Biar nanti terus jumpa secara langsung dengan pembelinya. Sehingga si penjual dapat menjual hak milik sepenuhnya kepada si pembeli secara langsung dan membeli langsung dari si penjualnya. Karena jadi fair kan. Untung sikit-sikit, untung banyak-banyak. Ya, untunglah. Si penjual dapat untung yang lumayan. Si pembeli pun lah dapat harga yang munasabah. Kan begitu maksudnya. Nabi kata, jangan kamu halang orang kampung, lalu kamu borong di tengah jalan, kalau tuh kamu jual pada orang lain. Tengok. Si penjual dapat untung sedikit, si pembeli terpaksa bayar harga yang mahal karena sudah ada orang tengah. Apalagi orang tengah middleman ini sudah berlapis-lapis. Sebenarnya boleh terus jual pada D sebagai pembeli. Tapi malangnya ini, B ini sudah jumpa beli barang A. Lalu itu jual kepada C pula, beli daripada B. B pula, akhirnya C terpaksa jual D. Coba. Terpaksa D ini membeli barang dengan harga yang jauh lebih tinggi dibanding dengan bila dia dapat beli. Kan sangat sederhana kan sabda Nabi ini sebenarnya. Yang sekarang ini pemborong, orang tengah. Coba, dalam dunia pendidikan sekarang. Kan hampir semuanya melalui orang tengah. Nah, di sini saya kata ini perlulah memang ijazah para ulama sekarang memang mustahil sekali. Pertama, kalau memang tidak mungkinlah pemilik barang menjual terus kepada si pembeli, ya mungkin ada orang tengah yang menolongnya. Broker lah. Tapi tetap saja hadis ini menjadi peringatan yang keras bagi orang tengah, bagi broker ini. Jangan mengambil kesempatan sehingga si penjual, si pemilik barang dapat harga yang untung yang sangat sedikit. Sementara si pengguna, konsumer yang terakhir, terpaksa bayar di atas harga yang sepatutnya. Yang untung orang tengah goyang kaki. Ini ekonomi yang tidak islamik sebenarnya, Mas. Dan ini sudah semacam menjadi sunnah hidup sekarang. Wajah sekarang macam itu. Coba macam mana? Macam mana kita nak mengembalikan budaya seperti sebagaimana yang Nabi contohkan? Tidak mudah. Percayalah, tidak mudah. Saya tu bilalah ada pengguna mengeluhkan artinya, boleh jadi karena adanya banyak berlapis-lapis ini. Betul pada zaman Nabi, pada zaman Umar pernah mengadu. Nabi datang jumpa. Ini pernah kita pelajari dalam Kitabul Buyuk ya Mas ya. Yang boleh lihat semula dalam Kitabul Buyuk. Hadis-hadis yang berkaitan dengan jual beli. Ada orang jumpa Rasulullah SAW mengadu, ya Rasulullah barang naik semuanya. Tolong tetapkan harga. Tetapkan harga yang munasabah ya Rasul. Nabi tak mau campur tangan. Betul. Mana Nabi serahkan pada mekanisme pasar. Sebab kalau Nabi tetapkan hanya nak melindungi pengguna, bagaimana pula yang penjual ini sudah keluarkan modal karena mungkin barang itu bukan barang Madinah, barang import. Nanti luar Madinah dia sudah perlu mengeluarkan kos yang tinggi. Tentulah dijual dengan harga yang agak tinggi walaupun hanya mengambil untung yang sedikit. Kalau Nabi tetapkan harga di bawah yang nanti si penjual rugi. Nabi tidak mau menzalimi yang menjual. Nabi juga tidak mau menzalimi yang membeli. Makna tersalah mekanisme pasar. Betul. Dan tidak boleh campur tangan. Lainlah kalau tadi barang itu tersedia banyak. Yang jika pemilik barang itu terus jual kepada si pembeli, dia sudah untung lumayan, si pembeli, si pengguna pun mendapatkan harga yang berpatutan. Dan karena itu tiba-tiba ada siasat, ada rekayasa,
Ada kong kaling kong. Wah, kalau itu apa? Aku beli banyak-banyak, aku simpan dahulu. Wah, itu ihtikar dah, itu dosa lagi. Kita lihat sebenarnya Kitabul Buyut. Karena jamaah sekalian, ialah sebagaimana kita rajin membaca hadis-hadis tentang solat, sebagaimana kita rajin belajar hadis-hadis tentang puasa, tentang zikir, tentang baca Quran. Saya pernah ya Mas Gan, bukan selalu ya, hanya jarang-jarang. Hanya jarang-jarang. Kebetulan pula yang jarang-jarang itu melihat YouTube. Perbincangannya sangat panjang lebar, perbualannya, perdebatannya luar biasa, dan sangat panjang bersiri-siri. Cerita tentang apa hukum orang baca Al-Quran, lepas baca Al-Quran pula, lepas itu cium Al-Quran. Wah, berbicaranya, wow ini boleh, ini tak boleh, ini tidak ada contoh. Dalam itu, ya tak apalah, boleh dibincangkan, tapi makan masa yang sangat lama bersiri-siri. Kenapa? Dalam bab jual beli yang terang-terangan menyalahi hadis Nabi, tak ada perbincangan seperti itu. Adakah orang mukmin tak minat? Sedangkan benda ini serius, tak minat karena kita sendiri terlibat. Kita akan ada apa kaitan kepentingan kita. Jadi kadang-kadang dalam beragama bicara ini, tak tahulah, benda yang kita patut utamakan, kita tak berikan keutamaan. Benda yang sebetulnya tidak perlu kita beri keutamaan yang kelebihan, kita bincang tu, ini mana tak boleh, ini mana boleh. Nabi tak beri contoh, cium Quran. Cium Quran. Yang satu, dia nak cari dalilnya tak jumpa, nak cari larangannya pun tak jumpa. Macam-macam. Itu saya baca, saya tengok tu. Allahu Akbar. Sama ada orang yang terlalu prihatin mengambil berat kepada agama Islam atau berlebihan. Sebab bila bab buyu, baca Kitabul Buyu, hadis-hadis tentang jual beli, sewa menyewa, pinjam menyimpan, banyak hadis-hadis yang dilanggar oleh umat Islam hari ini. Dan minta maaf, mungkin yang melanggarnya termasuk kita. Dan pelanggaran terhadap seperti ini dosa besar. Kenapa ya ini tidak menjadi perhatian kita? Atau jangan-jangan kita kurang minat karena kita ada kepentingan. Ini kena jujur dalam diri sendiri. Untuk menghidupkan sunnah. Sebab bagi saya menghidupkan sunnah yang berkaitan dengan hablum minan nas ini amat mustahab. Coba sekarang. Kan biasa kan ada orang tengah broker kan biasa kan. Akhirnya berlapis-lapis, akhirnya tengok barang. Rasanya jarang orang jual beli barang dari apa terus yang membeli terus membeli daripada si penjual yang memiliki barang. Sekarang mesti ada orang tengah. Karena berlapis-lapis. Itu dilarang oleh agama. Dilarang. Dan akhirnya terus melambung. Melambung sangat tinggi. Tetapi kalau katalah orang tengah tadi ya karena segi perantara untuk mudahkan dan apa yang tak mungkin si penjual dapat menjual barangnya, si pembeli akan mendapatkan apa yang dibeli tanpa perantara ini, ya barangkali dalam keadaan itu diizinkan dengan syarat tidak ada itu. Tak ada penindasan, tak ada. Tapi sekarang ni yang penting dapat, yang penting untung. Wah, akhirnya pengguna yang tahu, yang jadi mangsa pengguna ya Mas sekalian. Dan pasal Nabi dah dilarang tu. Sebab itu janganlah orang yang di bandar yakni menjual barang milik orang kampung. Ujung hadis terakhirnya hadis Bukhari ni. Wala yabi hadir libat. Jangan orang bandar, orang pekan jual barang dagangan milik orang kampung. Maksudnya kan itu tadi. Dia jual barang yang sebenarnya bukan barang sendiri, dia hanya tadi perantara, tapi untungnya berganda-ganda. Sehingga tanpa dia sadari atau disadari, merugikan si pemilik barang yang menjualnya, dan juga menzalimi si pembeli keperluan barang yang diperlukan dalam hidupnya.
Jadi hadis ini, hadis yang seakan-akan ya Mas Gran. Baru malam tadi Nabi bersabda. Kenapa? Karena begitu, apa ya, Allahu Akbar. Begitu jelas sekali. Larangan itu macam dah biasa. Bagaimana suatu larangan pada zaman Nabi, suatu yang dilakukan Nabi, yang Nabi serius melarangnya, tapi sekarang dah macam, alah, macam tak sah agaknya jual kalau gitu. Itu tadi dah. Ada orang jual barang yang buruk disuruhkan. Bukan disuruhkan, sahabat saya yakin, kita khusnudzon tidak sengaja menyuruhkan, hanya kebetulan berada di dalam itu. Dan Nabi pula tahu. Lalu Nabi beri amaran yang keras, bukan menuduh ya, Nabi tak menuduh si penjual itu nak curang. Tapi amaran keras berlaku pada seluruh umatnya hingga kiamat. Man ghassa falaysa min. Bertanya. Kalau orang nak jual keretanya pada orang lain. Dan kita tu kalau katalah sudah accident 4 kali. Accident 4 kali. Dan sudah ada banyak benda dan kita tu yang sudah ditukar. Buat ditukar dah. Pintu dah tukar, dalam tukar. Dan 4 kali taruhlah di sini. Dicat pun. Jual pada orang. Cik ni jual ni. Belakang kita cik ni. Ni RM40,000 saja. Murah ni cik, tengoklah. Catnya tengok. Catnya baru. Dia cakap berjujur itu. Catnya baru cik ni. Baru saya tengok. Itu betul, itu jujur tu. Catnya baru ni. Macam ni cik ni, ini accident. Tengok tak ketuk. Accident free. Ni accident free. Tengok semua masuk ori cik. Pintunya tengok. Coba. Karena dia mau orang itu membeli dengan harga yang takkan RM40,000. Kawan itu karena tak punya pengalaman kita, ya percaya. Oh iyalah baguslah. Cantik semua, tak ada benda yang cacat. Nampak memang inilah. Catnya memang baru dan accident free ni saya percaya cik. Tak apalah. Tapi kalau boleh minta kurang sikit boleh tak? Berapa? Tak apa, 35 lah. Okeylah 35. Tahu tak jamaah sekalian? Si penjual tadi menipu si pembeli. Menipu. Ghasyun itu menipu. Ghasyashah. Ingat, orang mukmin baru masuk surga bila hatinya ada sifat nasuhah. Orang mukmin hati nasuhah itu layak masuk surga. Sementara orang yang ghasyashah itu layak ahli neraka. Tapi benda ni macam Allahu Akbar. Macam mana nak pastikan jualannya laku? Ya terpaksalah ditutupi. Sikit-sikit yang cacat. Sebenarnya kena dah cek, ini sebetulnya kereta ini dah 4 kali accident. Ni yang saya tukar. Yalah, kalau kita cakap jujur dulu benda macam tu, tak laku lah 40,000. Mungkin orang beli 20,000 aja. Ini bukan masalah untung atau rugi. Yang bersifat material. Ini kaitannya dosa atau tidak. Neraka atau surga. Siksa atau pahala. Bagaimana perbuatan sehari-hari. Macam jual beli seven. Kan perbuatan hari-hari yang hampir pasti dilakukan oleh kita setiap saatnya. Tapi erat kaitannya dengan kehidupan akhirat. Dan ini banyak hadis-hadis yang bacalah kita hadis, kata fikah, bab seperti pasti akan di-highlightkan lebih. Lebih kalau baca syarahnya ya. Kalau kita baca syarahannya, hadis ini pasti akan di-highlightkan oleh ulama-ulama. Karena ia sangat penting. Itu yang tadi saya katakan. Bagaimana suatu perkara yang pada zaman Nabi dianggap serius oleh para sahabat karena Nabi pun melihatnya sebagai benda yang serius. Tapi hari ini sudah menjadi perkara yang Allah. Sehingga ramai yang kecewa. Si pembeli ramai, ya Allah menyesal aku beli barang. Dia tertipu, rupanya dia pandailah meyakinkan kita hari itu. Sehingga saya tergiur. Rupanya lah. Macam mana? Apa dia tak ada rekod seperti dalam catatan malaikat? Ya. Jadi, hadis ini, ya teman, hadis yang paling banyak menyenaraikan larangan-larangan Nabi yang berkaitan dengan akhlak yang tercela.
Satu di antaranya tadi, dalam hal jual beli, jangan jual barang yang kita masih terikat akad dengan seseorang kepada orang lain. Bahkan ada dalam kitabul buyuk, kita pernah pelajari, la tabi'u bima'atain. Kamu jangan menjual barang dengan dua harga. Itu dalam kitabul buyuk yang mau lihat. Satu di antara syarahnya, menjual barang dengan dua harga itu, kita jual barang pada E itu masih tawar-menawar dengan kita, belum putus. Makna kewajiban kita hanya kepada A, yalah akadnya. Tiba-tiba ada B datang menawarkan harga yang lebih daripada A, terus kita jual kepada B. Dosa. Itu dosa. Jadi, dalam hal ini paling ada 3 ya. Ayakunal baik wasyira asra al-aki fi zamil khiyar. Kalau kita menjual barang tadi pada orang lain, ketika pembeli pertama masih pada masa khiyar, belum putus akad kita, dia masih ada pilihan, mungkin nak tambah tawarannya, mungkin nak minta kurang, mungkin nak gini. Tapi kita terus berikan pada pembeli lain, hukumnya haram. La syakka fi annahu haram. Tak syak lagi bahawa dalam perkara ini adalah haram. Bukan makruh ya, haram. Karena yang kedua, ayakuna berarti bidai zaman al-khiyar bimudatin qaribah. Akad kita dengan pembeli pertama sebenarnya sudah putus. Putusnya apa? Dia tak jadi membeli. Dia kata, oh kali ini saya tak jadilah. Kita pun, kalau begitu, kita faham, oh dia tak jadi. Mana dah putus lah. Zamanul khiyar sudah tidak ada. Sudah putus ya. Tapi dia masih di depan kita. Si pembeli itu masih di depan kita. Tiba-tiba ada pergi datang. Cik, tak boleh, cik. Saya beli. RM6. Sebab kawan tadi tak mau kita beli. Kita bagi ya pada orang tu RM6. Pembeli pertama tu masih depan kita dan dia lihat, dia dengar. Kita jual kepada orang itu RM6. Macam mana hukumnya? Sedang kita dah putus hubungan yang pertama. Dalam hal ini kalau muddatin qaribah, hanya dalam masa yang sangat yang pendek itu, di sini ada khilaf di kalangan ulama. Yani dibenarkan, tapi jumhurul ulama berkata annahu haram. Haram. Karena pasti pembeli pertama yang tak jadi tadi melihat kita jual kepada orang lain di depannya. Pasti hatinya, ya Allah, takkanlah hanya berbeza 50 sen pun diberikan pada orang lain. Kalaulah dia mau tambah 50 sen, saya pun mau menambahnya. Ini yang 50 sen diberikan pada orang. Masa nak sangat benda itu. Ya pastilah akan sedikit banyak menyakiti hatinya. Sebab itu kami ulama kata haram. Walaupun kita sudah putus. Khiyar. Orang itu dah tak ada masa untuk khiyar. Adapun keadaan yang ketiga, ayakuna pada zaman ba'idin. Bila kita sudah putus, kita nak jual barang, kita ada kedai. Ada orang datang kedai, minta bla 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 bla, tak jadi. Harga tak disetujui, kawan itu pun dah keluar kedai kita lah. Dah kedai dah keluar, dah cari orang. Ada orang lain masuk. Kemudian akad dengan kita, lalu kita jual barang itu dengan orang itu. Tak apalah, ini halal 100%. Dan ini yang perlu kita fahami. Ini dalam kitabul buyuk ya, telah ada ya. Di Makkah, di Madinah. Lepas haji, dah habis, akhirnya pergilah kedai nak shopping sana, shopping sini. Masuk kedai itu. Nak beli jubah Turki, jubah Dubai. Harga berapa ni cik? Harga ni 150. Kita pun boleh 150 mahal lah tuan. Kata. Yalah memang 150. Tak boleh kurang ke? Tak boleh. Tak boleh kurang. 150 tak boleh kurang. Akhirnya kita pun tak jadilah. Kalau kita okeylah, saya tak jadi belilah. Mahal lah 150. Tak apalah. Terima kasih kalau tak jadi. Okay, Assalamualaikum. Keluar. Kita pun keluarlah. Masuklah ke kedai sebelah. Kedai sebelah rupanya bukan 150, 160.
160. Lagi mahal pula. Tadi 150 saya tanah, ini 160. Kedai sebelah 160 lagi. Ini sebelahnya lagi 165. Dah 3-4 kedai lagi mahal, kita pun baliklah ke kedai yang pertama. Selalu gojek selalu. Ya saya jadilah, saya belilah 150. Kita kata pada tuan punya kedai yang pertama, "Cik, saya nak dia beli itulah 150." Walah kita dah putus dah. Akad kita yang pernah dengan orang itu dah putus kerana kita dah keluar dah. Datang sebelah kita nak, "Cik, ya saya belilah 150 yang cik kata tadi." Kata si pemilik kedai, "Ini bukan 150, saya nak jual pada awak 170." Katalah berlaku seperti itu. Apakah yang pemilik kedai salah? Tidak salah. Masa dia salah? Tadi katakan 150. Tadi sudah putus akad, kemudian ada akad baru nak tanggal 170, sila, nak tu 200 pun sila. Jadi kita tak boleh marah jika tiba-tiba dia jual pada kita 120, akad yang baru. Tadi katanya awak nak jual pada saya 150, kenapa sekarang? Itu dah putus dah. Bila putus maknanya kalau kita dah tadi dengan akad baru, harga yang baru yang diletakkan. Kalau kita setuju belilah, kalau setuju. Ini yang sering berlaku. Orang tu tipu lah. Kata jual 150. Sekarang pula baru saya pergi kedai lain, 3-4 kedai balik naikkan satu. Tak senonoh lah tipu. Kita yang salah. Kita tak ada hak untuk mendapatkan barang itu 150. Karena orang tu nak jual 170. Kan sudah akad baru. Jadi kena faham jemaah sekalian. Kena faham. Nama orang Islam. Tapi cakap lain. Inilah saya. Tolong dibaca betul-betul ya. Apa Kitabul Buyuk itu dan hadis ini. Ini penting kan saya kata tadi. Saya ulangi, apa perkara yang pada zaman Nabi dianggap perkara yang serius, tapi hari ini dianggap perkara yang biasa. Itu yang saya katakan tadi. Ini yang membuat kita, Allahu Akbar. Macam mana ya? Ya takutlah. Takut. Pada zaman Nabi, sahabat takut pada perkara ini. Tapi pada zaman kita pula, kita macam benda yang biasa. Jual belilah, sewa menyewa lah, hutang piutang, menakutkan kadang-kadang. Menakutkan. Baik, faham ya? Tolong dicari penjelasan yang lebih. Kan hadis ini penjelasannya panjang ya. Jadi saya persilakan jamaah sekalian, tolong cari kitab-kitab rujukan. Begini ya. Ini hanya pandangan saya saja jamaah, pandangan saya ya. Tak semestinya jamaah mengikuti. Bagi saya pada zaman kita hari ini, satu. Dan yang keduanya memandangkan umur kita, minta maaf, bukan muda lagi. Bukan muda lagi. Walaupun mungkin kita masih tak mau dipanggil tua. Kalau boleh, memang seluruh ajaran agama ini kita pelajari pada alif hingga ya. Kalau mungkin. Jika memungkinkan, masa cukup, segalanya cukup, kita pelajari seluruh ayat agama daripada alif hingga ya. Itu yang paling baguslah. Jika memungkinkan. Pelajaran agama saya yang hanya bersifat untuk diketahui, untuk diamal, untuk apa ya? Ya kalau perlu semua ini diamalkan, wajib, yang sunat, yang bla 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 bla. Pendapat itu, pendapat ini. Itu yang ideal. Tetapi jika keadaan tidak memungkinkan, waktu sudah tidak lagi memungkinkan, karena masa yang tinggal hingga sedikit, sedangkan keadaan kita hari ini seperti saya ini, tak sama dengan masa Nabi. Ya tolonglah, kita cari afdaliyahnya. Apa agak yang paling mustahak untuk saya pelajari dan terus diamalkan. Jika itu perintah dilakukan, jika itu larangan ditinggalkan. Dan ini tidak mudah kerana tak saya tadi. Contoh bab jual beli yang ikut sunnah Nabi. Ikut sunnah Nabi. Bukan main susah jemaah sekalian.
Jadi perkara ini hendaklah diberi keutamaan. Memanglah, saya ulangi, kalau masa memungkinkan, pelajari semuanya. Teori ini, teori itu, teori ini, teori itu, ilmu ini, ilmu itu, pendapat ini. Bahas semualah. Hukum hakilah, kalau boleh. Bahkan kalau memungkinkan, masanya sila, baca Al-Quran, belajar taronum, sila. Tidak salah belajar taronum, lagu yang apa cuman. Kalau memungkinkan lah. Benar masa ada. Tapi kalau napeh pun tak panjang, umur pun tinggal beberapa, yang saya ingat, tak belajar taronum pun tak apa. Begitulah maksud saya. Bukan tidak baik. Tidak baik. Jadi afdoliyah itu penting. Dan yang tahu yang kita yang punya diri lah. Apa agak-agak agama Islam, agama Islam yang perlu kita berikan priority lebih. Yang kita dahulukan daripada yang lain. Gitulah. Itu pandangan saya ajalah. Dan itu saya rasakan itu. Sebab itu terus terang saya mengaku ya, ini untuk diri saya sendiri. Buku-buku, kitab-kitab yang saya ada, atau yang mungkin saya pinjam, atau yang lebih banyak saya baca hari ini, dengan buku-buku atau kitab-kitab rujukan yang saya baca dan pelajari 20 tahun yang lalu, tak sama. Tak sama. Ada buku-buku dan kitab-kitab yang dulu lebih banyak saya pelajari. Saya baca, saya pelajari 30 tahun yang lalu. Tapi buku kitab-kitab itu sekarang sudah kurang saya pelajari karena saya minat pada buku yang lain pula. Bukan main buku yang dahulu itu tak betul, bukan. Karena bagi saya afdoliyahnya bukan kitab itu. Sekarang yang patut saya terlebih tahu bukan isi kitab ini. Bukan kitab itu tak baik, bukan tak penting, bukan. Yang lebih utama mesti buku ini. Saya lebih banyak membaca yang ini, mempelajari yang ini. Itulah maksud afdoliyah itu. Dan yang tahu kita masing-masing lah. Kita masing. Lainlah kalau dahulu mungkin 40 tahun yang lalu itu semua mau dipelajari kan. Alhamdulillah. Daripada alif hingga ya, kalau perlu belajar tentang hot, cara menulis alif itu macam mana yang cantik. Mungkin ada masa untuk belajar hot. Hak tu yang cantik macam mana. Itu pun sudah akan beberapa jam. Tapi kalau sekarang lah umur makin tak mencukupi, takkan saya masih nak berikan beberapa masa untuk belajar betul hak yang cantik. Bukan benda itu tak elok, tak mustahak gitulah. Nah itu tolong difahami, jangan disalahfahami. Dan lagi sekali itu tentulah bergantung pada diri masing-masing. Karena yang tahu ya nih kita masing-masing. Baik, ya mas sekalian, kemudian hadis yang berikutnya. Jadi tolong ya penjelasannya, yang kurang itu dicari penjawaban yang lain. Jangan berhenti di sini saja. Karena hadis ini sangat penting. Sekarang hadis yang berikutnya, yakni hadis yang ke-1525. An Qutbah. An Qutbah bin Malik radhiyallahu an qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa wal adwa. Rawahu Tirmizi dan dinilai sahih oleh Imam Al-Hakim. Daripada Qutbah bin Malik katanya, adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini doa Nabi. Nabi ajar kita doa. Apa yang Nabi pohonkan dalam doa baginda kepada Allah. Ya Allah, jauhkanlah diriku ini daripada akhlak yang tidak baik. Allahu Akbar walillahil hamd. Jauhkanlah diriku ini daripada akhlak yang tak baik. Akhlak yang buruk lah. Perangai yang tak elok.
serta amal yang tidak baik. Jauhkan amal yang tak baik dari diriku ini, ya Allah. Jauhkan juga, ya Allah, kemauan-kemauan yang tak baik. Karena kita ini punya banyak keinginan. Jangan sampai kita punya keinginan yang tak baik. Jauhkanlah, ya Allah. Wal adwa, barulah Nabi mohon, jauhkan dari diri Allah segala penyakit. Tengok, ada 4 yang diminta oleh Nabi. Ya Allah, jauhkanlah diriku daripada akhlak yang buruk, budi pekerti yang hina, masawiul akhlak. Ya Allah, jauhkanlah daripada diriku ini, daripada amal perbuatan yang tak baik. Ya Allah, jauhkanlah dan perihalah diriku ini, ya Allah, daripada keinginan, kemauan yang tak baik. Jangan sampai, ya Allah, dalam diri ini punya keinginan yang tak baik. Tolonglah, bantulah, ya Allah, diri ini setiap ada keinginan yang baik. Barulah yang keempat, jauhkan diri ini daripada segala penyakit. Riwayatul Muzi, kalau kata Imam Turmuzi, hadis ini hasan. Tapi kalau tanya Imam Hakim, hadis ini sahih. Jika kita tanya kepada muhaddis kini, Nasir Albani, beliau memberi komentar, hadis ini sahih. Bila Nabi memohon kepada Allah daripada perkara-perkara yang mesti dijauhi, tentulah perkara-perkara ini bukan perkara yang kecil, tapi perkara yang serius. Perkara yang serius. Jamaah sekalian, An-Nabiyyu ma'sumun minal munkarat. Nabi ini seorang manusia yang maksum, terpelihara daripada melakukan perkara-perkara yang mungkar. Wa ma'sumun minal khotaya wad danaya. Dan Nabi seorang yang maksum daripada perbuatan-perbuatan salah dan hina. Falamma yasta'idhu billahi iftiqaran ilallahi tadallulan lahu azza wa jalla i'tirafan bil ubudiyah. Ketika Nabi memohon kepada Allah agar dijauhkan daripada perkara-perkara yang tak elok tadi, sedangkan baginda itu seorang yang maksum, lalu apa gunanya? Coba renungkan. Nabi maksum daripada perbuatan mungkar. Bila maksum, lalu untuk apa Nabi mohon kepada Allah agar dijauhkan daripada perkara-perkara yang tak elok? Bukankah sepatutnya bila seorang itu sudah dijamin kemaksumannya oleh Allah, tak perlulah khawatir terjerumus dalam dosa, tak perlulah mohon perlindungan pada Allah daripada buat dosa. Kan begitu kan logiknya. Tapi kenapa Nabi memohon? Untuk apa? Nah, ini ada yang lebih dalam pengajarannya. Pertama, iftiqaran ilallah. Pertama, yakni karena Nabi ingin menzahirkan kefakirannya kepada Allah. Menzahirkan kelemahan dirinya di hadapan Allah. Kemaksuman Nabi daripada melakukan perkara yang mungkarat itu bukan karena kekuatan kehebatan Nabi, tapi semata-mata karena pertolongan Allah. Pelik ya? Nabi berjaya menghindarkan diri daripada maksiat, atau bahasa Melayu Nabi diberi ismah oleh Allah,
justru menyadarkan Nabi, membuat Nabi semakin menyadari yang dirinya lemah tanpa bantuan Allah. Itu luar biasa itu. Sedangkan biasanya manusia ini semakin tinggi kejayaan yang Allah berikan, wah, semakin tak merasa perlu pertolongan orang. Makin tinggi kejayaan, semakin hebat. Jangankan merasa perlu pada pertolongan orang, kepada Allah pun lupa. Nah, ini lebih dalam pengajaran yang Nabi ajar. Iftikar. Yang kedua, tadallulan. Nabi ingin merendahkan dirinya di hadapan Allah yang maha tinggi. Waqtirafan bil ubudiyah. Dan Nabi ingin mengakui kehambaan dirinya. Jadi doa rupanya bukan semata-mata mengharapkan, mendapatkan apa yang diharapkan. Bukan. Kalaulah Nabi semata-mata mengharapkan apa yang dia inginkan, terhindar pada mungkarat, terhindar daripada amal yang buruk, Nabi sudah maksum. Kan Nabi sudah mendapatkan apa yang dia minta itu. Lalu buat apa dia minta kalau dia sudah mendapatkannya? Rupanya tujuan Nabi berdoa ini lebih kepada iftikor. Lebih kepada tadallul. Dan lebih kepada i'tiraf bil ubudiyah. Nah, ini sudah sampai aspek ihsan ya. Kalau doa sudah bicara seperti itu, ini sudah penjelasan ihsan. Ini sudah penjelasan ihsan. Kaitannya dengan hati. Dengan hati. Wa fil waqti tadi, dan pada masa yang sama, Nabi mengajar kepada kita perkara-perkara ini. Okeylah kalau Nabi berdoa pada Allah agar dijauhkan daripada 4 perkara tadi, khasnya 3 yang pertama tadi, sedangkan Nabi sudah maksum. Orang yang maksum pun masih memohon kepada Allah agar dijauhkan, agar rasa iftikar tadallulnya, iktiraf kebidaannya kuat, apatah lagi kita. Itulah. Apatah lagi kita. Kita bukan maksum. Kita bukan terpelihara daripada dosa. Bagaimana mungkin kita enggan atau tak mau atau jarang-jarang mohon pada Allah perlindungan agar Allah lindungi kita daripada perkara yang tak baik tadi. Itulah maknanya. Jika orang yang dijamin maksum itu pun masih memohon karena ingin menzahirkan tadallulnya, iftikornya, apatah lagi kita yang tidak ada jaminan ismatullah. Nah, kalau kita punya hati seperti itu, kesadaran seperti itu, lalu berdoa kita sudah punya, Masya Allah, kita sudah punya akhlak yang sangat mulia di hadapan Allah. Bila doa kita seperti itu, doa kita itu atas dasar iftikor, rasa lemah, kita berhajat pada Allah, rasa hina di hadapan Allah yang maha mulia, rasa lemah di hadapan Allah yang maha perkasa. Dan kita mengakui sebenar-benar sejujur pengakuan bahawa kita hamba di hadapan Dia, Rabbul Jalil. Bila kita merasakan itu dalam doa, itu adalah akhlak yang sangat mulia yang kita miliki di hadapan Allah. Sama ada doa kita nanti dikabulkan oleh Allah atau tidak, itu nomor 2. Jika dimakbulkan, Masya Allah, Subhanallah. Jika tidak pun, kita telah diakui oleh Allah kemuliaan akhlak kita di hadapannya. Inilah akhlak mulia hamba kepada Allah. Jadi bila berdoa, jangan yang terpenting dapat. Bukan, benar. Bila berdoa kita mengharapkan apa yang kita minta itu dapat, tapi itu bukan satu-satunya tujuan berdoa. Bukan satu-satunya. Kan doa telah kita pelajari, ada doa ibadah, ada doa masalah. Nah, doa ibadah itu sebenarnya tidaklah diutamakan atas doa masalah. Doa masalah penting, doa ibadah lebih penting. Itulah
pelajaran yang kita dapat daripada hadis ini. Ini yang pertama ya jemaah sekalian. Mudah-mudahan kita ini dapat pengajaran yang lain daripada hadis yang kedua ini, dan kita akan sambung pada kesempatan yang lain insya Allah. Karena ini penjalannya juga tidak pendek ya. Insya Allah kita akan pelajari pada sambung daripada kesempatan. Dari kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu bisyaitonir rajim wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.